Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yog Nyab Khe Dua. Kuv zoo siab tias hnub no kuv rov qab tau tuaj tham lus ntsiab los yog sis lus nug. Hnub no ces muaj ib tug niam tsev nws sau ib lo lus nug na, lo lus no yog lo lus nug thib ib. Ces tus niam tsev no hais tias, Nyab Khe, kuv yuav ua li cas? Kuv tus txiv yog ib tug neeg quav dej quav cawv, tiam sis tsis xaus rau txoj kev quav dej quav cawv xwb, nws tseem nyiam twv txiaj yuav pov thiab, es kuv yuav ua li cas? Tus niam tsev Nyab Khe teb rau koj hais tias, yam uas nws nyiam ces koj tsis nyiam, yam uas koj nyiam ces nws tsis nyiam. Koj pom qhov twg nws ua tsis zoo lawm, pab nws pauv. Xws li tias nws txoj kev haus dej haus cawv, koj yuav tau coj nws mus cuag cov professional lossis cov neeg uas pab tib neeg ntawm txoj kev uas haus dej haus cawv, kom nws tseg tau txoj kev haus dej haus cawv. Ho koj hais tias, kuv tus txiv quav quav casino lossis quav quav txiaj no ces koj yuav tsum coj nws mus cuag tus lus hais tias gambling addiction specialist na. Nws muaj tus uas pab tau koj tus txiv kom koj tus txiv tseg tau txoj kev twv txiaj. Yog tias koj ntsuas na, koj tias nws twv txiaj tab sis mas yog tias nws tsis coj neb tej nyiaj tej txiaj uas niaj hnub tseg coj mus siv, es nws siv qhov uas koj pub nws siv coj mus twv txiaj xwb no ces koj kuj txhob cem nws thiab. Vim li cas? Vim hais tias peb ua tib neeg nyob hauv ntiaj teb no na, muaj ntau yam txoj kev ua rau nws xaiv mus ua na. Tiam sis ib li kuv niam hais rau kuv, tsuav nws tsis mus tham hluas nkauj xwb, tsuav nws tsis mus ua zoo rau lwm tus xwb. Yog tsuav nws tsis tau coj tej nyiaj tej txiaj no coj mus leeb phooj leeb ywg ua tej yam tsis zoo, los yog siv tej nyiaj txiag no coj mus leeb hluas nkauj, mus noj sab nraud no ces kuv xav tias yog tias yam twg uas neb ob leeg ua tau kho tau no, koj xam koj tus kheej no rau qhov kuv tsis paub koj lub neej. Tiam sis koj xam tias kuv tus txiv nyiag wb cov nyiaj hauv wb lub neej uas wb tseg coj los mus tsa cuab tsa yim rau tej me tub me nyuam lauj, kuv tus txiv nyiag cov nyiaj no mus siv tag lawm es wb txom nyem kob huam lawm. Yog lauj, qhov no ces yog qhov uas tsim nyog koj coj mus rau kwv rau tij hais na, coj mus rau neej rau tsav ntag. Yuav muab hais li cas hais kom liam kiag los tsis ua cas li. Tab sis kuv hais rau koj paub tias yog koj xam hais tias kuv tus txiv tsuas siv kuv muab 100 rau nws ces ntsaws hnab ris ces qhov no qhov kuv pub nws siv es nws coj qhov 100 no mus twv xwb no ces koj txhob cem nws thiab. Vim li cas? Nws twb tsis coj mus siv rau hluas nkauj, nws twb tsis coj mus leeb phooj leeb ywg ua kev phem, ces cia nws ua me ntsis thiab yom. Rau qhov peb ua neeg nyob no mas niaj hnub khwv rov qab los tsev, niaj hnub khwv rov qab los tsev xwb, yus muaj muaj kev nyuaj siab na yom, ces yuav tau mus ua tso pa me ntsis nraum zoov. Ces yog tias nws tsis paub mus tso pa es nws xav mus yuav me ntsis dej cawv los haus, thiab nws xav mus twv me ntsis txiaj xwb no ces it's okay, qhov no hais siv tau, siv nyog uv nyog na. Ho yog koj xav tias kuv tus txiv no twb tsis khwv nyiaj khwv txiaj, kuv ib leeg khwv xwb, kuv yog tus txuag nyiaj xwb es kuv tus txiv xav maj nyiag tag wb tej nyiaj hauv wb lub thab nab qha coj los mus siv twv txiaj yuav pov, mus siv yuav dej yuav cawv haus es wb lub neej kob huam lawm, wb ua tsis tau kho tsis tau lawm, ua lossis tias yus recover tsis tau lawm no ces okay, qhov no na, qhov Nyab Khe yuav hais rau koj tias nrauj lauj, tsim nyog nrauj lawm lauj no, okay. Tiam sis kuv hais cov lus no ces kuv hais ces hais muab hais tso saum huab saum cua no ces yuav hais tej no tso rau pov tseg ntawm no xwb. Yog tias lo twg Nyab Khe hais zoo es koj nyiam no ces koj mam li khaws coj mus ua koj lub neej. Lo twg yog tias kuv hais tsis zoo, tsis ntxaws li koj lub siab ntshaw no los rov sau ntawv tuaj kuv mam rov qab teb koj dua. Thiab kuv hais no rau cov subscribers, kuv hais rau nej tias nej tuaj mloog kuv tej dab neeg nej neeg no lossis tej lus nug no, es yog tias nej muaj lus nug es nej tsis xav sau tuaj rau kuv tus email es kuv muab sau hauv qab daim video no los, muab sau rau hauv comment no xwb, okay, sau rau hauv comment no xwb es kuv mam li tuaj nyeem es kuv mam li muab sau nej lo lus nug tso rau hauv kuv daim next video, ok? So peb yuav mus rau lo lus nug thib ob no. Lo lus nug thib ob ces nws tias, kuv yog ib tug neeg uas lub sij hawm twg kuv tus txiv wb muaj kev sib cav sib ceg ces kuv tus txiv tsuas hais rawv qhov yuav tua kuv xwb, puas tsim nyog kuv ntshai, puas tsim nyog kuv khiav? Ces kuv hais rau koj paub tias me niam tsev, koj txoj sia puas tseem ceeb rau koj? Tsis ntev tas los no na kuv yuav tsis tuav npe thiab, tiam sis kuv hais nej, niam txiv sib tua na, muaj ob niam txiv sib tua na, ok? Tsis paub tias yog teeb meem dab tsi li, tab sis kuv xav tau tias teeb meem tham ma das hauv vaj hauv tsev, teeb meem khauj khua xwb na, puas xoom khua rau neb ob leeg xaus neb txoj sia, tseg nej tub me nyuam ua ntsuag? Nej puas paub tias me tub me nyuam no lawv ntshaw ntshaw niam ntshaw txiv, ntshaw ntshaw ib lub neej kom ruaj khov xwm teb xwm chaw? Yog hais tias koj tus txiv hawv rawv qhov yuav tua koj lawm, es koj paub nws lub siab lub ntsws, nws yog ib tug neeg nws ib txwm ua phem rau koj, nws ib txwm ntaus koj, nws ib txwm ua kom koj cev nqaij daim tawv mob, txav deb deb na, txuag yus txoj sia. Ho yog nws ib tug neeg nws hawv xwb, nws lam hais xwb, nws ua tsis tau los tsis tas li ntawd, nws lam hawv rau koj thiab nws lam khav rau koj thiab nws lam hais xwb, ua heev rau koj xwb, tab sis nws yog ib tug neeg ib txwm nws yeej tsis tau ntaus koj, ib txwm nws tsis tau ua phem rau koj, es nws lub qhov ncauj heev heev xwb no ces yus tau rov xav seb, ntsuas yus tus kheej seb puas tsim nyog yuav ua cas. Tiam sis yog koj nug kuv xwb no ces kuv hais no rau koj tias, yog luag iab thiab luag ntxo txog yus txoj sia lawm ces yus txoj sia tseem ceeb tshaj, ces yus tau txav txuag yus txoj sia na. Ces nyab Khe teb koj li no xwb, thov txim tias kuv tsis tshua muaj lus ntau hais rau koj thiab yom, tab sis kuv tsuas hais rau koj paub tias koj tsis tshua sau ntau rau kuv thiab, koj tsuas sau kiag los tias koj tus txiv hawv rawv qhov yuav tua koj xwb ces koj yuav ua cas no ces kuv hais rau koj paub tias txog koj txoj sia lawm no ces koj yuav tau xav tias koj txoj sia puas muaj nuj nqis, me tub me nyuam ne neb puas muaj? Es yog tias me tub me nyuam yog tias muaj lawm no es puas yog tias nws lam hawv koj ua si kom zoo nws siab xwb? Lub sij hawm nws chim chim, yog kuv hais rau nej paub no, kuv yog ib tug neeg kuv twb tsis zoo 100 percent thiab. Lub sij hawm twg kuv chim na, ib yam kuv hais, kuv tseem hais rau kuv tus txiv os, thaum twg kuv chim na kuv hais tias, o, sib nrauj kiag xwb, sib ntxub npaum no no, tab sis mas ua yus chim chim yus tag yus rov qab lub coj xav, o, puas tab kuv lam chim chim kuv lam hais ntawd nws xwb, yog tias wb lam sib nrauj mas ntshe khib kuv heev no yom. Ces lam hais, yog tias nws lam ab koj, nws lam cem koj, nws lam hawv koj xwb no ces it's okay ua na. Tab sis yog nws ua ntawd thiab nws yog ib tug neeg ib txwm ntaus koj los los yog tias nws yeej ua phem phem rau koj es mob koj cev nqaij daim tawv dua lawm no ces koj yuav tau txav deb deb ntawm tus neeg zoo no rau qhov tias tus neeg hlub koj nws yeej tsis ua kom koj cev nqaij daim ntawv mob na, nws yeej tsis ua kom koj nqaij ntuag ntshav nrog, nws yeej tsis ua kom koj tuag na. Ces nyab Khe teb no koj xwb. Ces tom ntej no kuv yuav mus txuas rau lo lus nug thib peb, ces lo lus nug thib peb no ces nws hais tias, ua cas peb txiv nyuam qhuav tuag tau ib xyoos ntau no xwb es cas peb niam npaj ntshis yuav mus ua lub neej tshiab xwb es yog li cas, cas peb xav tias peb niam los laus lawm kom nws tsis txhob mus no tab sis nws tsis kam mloog es yuav ua cas? Nyab Khe teb rau nej hais tias, peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no tsis hais koj tsis hais kuv, laus npaum li cas lawm los koj puag koj tus kheej tsis sov. Koj ua ib lub neej nyob txias to, koj yeej ntshaw ntshaw tus los nrog koj hais lus, tus hlub koj, tus pw ntawm koj ib sab. Ua ib yam li hais niam Ntsuab Teev hais os, nws ib zaj dab neeg nws tias, thaum koj muaj mob muaj nkeeg lawm koj ntshaw kom muaj tus nqa ib khob dej los rau koj haus, los muaj tus los mus plhws koj taub hau los mus xuas seb koj puas kub taub hau. Tej tag kis twg koj tsis tshua xav sawv es nws los mus xyuas koj tias ua cas koj muaj mob muaj nkeeg los cas koj tsis sawv. Ces koj niam yeej ntshaw ib yam ntawd, koj niam yog tib neeg, peb yog tib neeg ib yam. Nws ntshaw kev hlub, koj ntshaw kev hlub koj thiaj mus yuav txiv ne puas yog? Ces koj niam ntshaw ib yam li koj thiab. Es yog nej txiv tuag twb tau ib xyoos ntau no lawm koj niam tseem nyuam qhuav yuav mus xwb no ces nej niam yeej nyob ntev kawg lawm kuv hais rau nej. Kuv pom tej tug na, lawv tus txij tus nkawm tuag dai ncuv ntawv twb pam tsis tau tas na, lawv twb mus lob dua tus tshiab los twb mus yuav tus tshiab los na, twb tsis tau tso plig na. Ok, so qhov no ces yog kuv hais, none of your business. Yog nej niam yeej yog tib neeg, nej niam yeej ntshaw kev hlub, nws tsis yog koj teeb meem uas koj los mus txiav nws yom. Ces ib yam hais luag tej laus no luag twb ua neej tau ntau xyoo lawm, luag yog ib yam hais yam qab yam tsuag luag noj tag, cia luag ua luag lub neej, cia luag xaiv luag txoj kev taug, nws tsis cuam tshuam koj. Ok, es ib yam hais, thov tsis txhob npau taws tsis txhob chim rau nyab Khe cov lus nyab Khe teb no no, kuv tsuas teb ib yam li qhov uas kuv xav xwb. Lub sij hawm uas kuv nyeem qhov question no ces kuv tsuas teb li qhov kuv xav xwb, tsis yog tias kuv muab sau rau ib daim ntawv es kuv, tsis yog kuv muab sau rau ib daim ntawv es kuv cia li nyeem li qhov kuv sau na. Kuv sau, kuv hais li qhov kuv xav hauv kuv lub siab, kuv teb qhov nyob hauv kuv lub siab tuaj xwb. Tab sis kuv hais rau nej, peb ua neeg nyob no ces peb tsis zoo 100 percent ces txawm hnub no kuv hais tau kuv yog ib tug neeg siab nqis nqis siab phem phem los nej tsis txhob ntxub kuv, nej tsis txhob cem kuv. Vim li cas? Peb ua tib neeg nyob no peb ke ua ke kawm. Es tsam hnub no kuv tsis paub txhij paub txhua es kuv teb li no zoo li kuv yog ib tug neeg siab nqis nqis, tab sis kaj ntug tag kis tej zaum kuv yog ib tug neeg kuv yuav hloov pauv, kuv yuav pom txoj kev dav, kev deb kev dav ces tej zaum kuv yuav poob. Es nej tsis txhob muab tej lus uas kuv teb no suav rau kuv es tus me niam tsev lossis tus viv ncaus, koj lo lus koj tuaj nug no ces kuv teb li no rau koj es yog hais nej niam lub neej ces cia nej niam xaiv os mog. Ces ntxiv rau lo lus nug thib plaub, ces lo lus nug thib plaub no nws hais tias, kuv tus txiv wb ua neej twb tau 5 xyoos no lawm, ua cas kuv tus txiv wb ho tsis muaj me nyuam? Es puas tsim nyog wb mus kho pem doctor lossis puas tsim nyog kuv tus txiv yuav niam yau? Vim rau qhov hais tias wb yeej ntshaw me tub me nyuam kawg nkaus. Ces kuv hais no koj no niam tsev, kuv thov txim hais tias neb muaj me tub me nyuam tsis raws li siab xav. Yog kuv yog ib tug neeg kuv yeej hais ncaj qha tias kuv yog ib tug neeg kuv yeej muaj me nyuam tsis yooj yim thiab na. Tiam sis nws yog ib yam uas yus lees txais tsis tau no yom, yus tsis xav qhia rau tib neeg rau qhov tias thaum koj mob txog ib txoj kev uas ib yam hais yus yog ib tug poj niam ces yus yeej ntshaw ua ib leej niam, yus ntshaw muaj cuab muaj yig, yus ntshaw ib leej niam. Ces thaum uas yus paub tias yus muaj me nyuam nyuaj lawm no ces yog ib yam uas yus lees txais tsis tau, ces thaum koj lees txais tsis tau ces koj tsis xav tham txog yom, tsis xav hais yom. Tab sis hnub no ces yog kuv hais, me tub me nyuam kuv yug tsis tau coob na, kuv yeej hais ncaj qha tias kuv tau peb tug xwb. Tiam sis kuv hais rau nej tias tsis muaj los twb tau peb tug lawm. Ces kuv yeej ua tsaug tshaj plaws hais tias kuv muaj kuv peb tug no, ces kuv hais rau koj tias niam tsev, koj muaj tsis tau me nyuam, nyuam qhuav tau 5 xyoos no xwb, ua cas koj tsis mus xyuas koj tus doctor es lawv mam li kuaj koj tej roj tej ntsha seb koj tsawg qhov twg ntau qhov twg, es luag muab tshuaj rau koj noj seb koj puas muaj tau me tub me nyuam. Lossis teb chaws Amelikas no tam sim no na peb muaj IVF na yom, luag hais tias in vitro fertilization na yom. Luag muaj qhov luag tias luag coj tus txiv tus kab me nyuam thiab tus niam lub qe coj los mus sib cog ua kom tau tus me nyuam na, lawv mam muab tso hauv koj lub plab rau koj muaj xeeb tus me nyuam xwb na, tus me nyuam twb xeeb lawm yom, rau hauv lub qe os, ces lawv mam muab ntsaws rau hauv koj lub plab kom koj yug xwb na, 9 lub hlis kom koj yug xwb na. Kim tiag os, qhov no yeej kim na, tiam sis nyiaj txiag pauv tsis tau koj tej me tub me nyuam. Yog koj hais rau kuv tias 20 txhiab kuv puas txaus siab mus kom kuv muaj ib tug me nyuam no ces kuv yeej txaus siab na. Ncaj qha kuv yeej hais ncaj qha tias 20 txhiab xwb kuv yeej ua tau. Vim li cas? Koj khwv khwv tag koj ib tiam neej laus es koj tsis muaj ib tug me tub me nyuam li es koj khwv tau ib pob nyiaj coj los mus cia ntawd na, puas muaj nuj nqis rau koj? Me tub me nyuam yog yus txoj sia, me tub me nyuam yog yus lub neej. Yog Kuv cov me nyuam no na yog kuv txoj kev ua pa na, kuv lub siab lub ntsws, kuv cev nqaij daim tawv yog kuv tej me tub me nyuam no tag nrho na. Es koj hais rau kuv tias 20 phav kuv puas kam? 20 phav kuv kam tiag. Tos kuv hais rau koj tias mus ua IVF los tsim nyog ua los yeej ua, vim li cas? Txhob tos kom koj laus na, txhob tos kom lig rau koj, txhob cia koj tus txiv mus yuav niam yau. Peb nyob Meskas teb no tam sim no it's illegal, koj ua tsis tau li ko na. Koj tus txiv yuav tsis tau niam yau los mus yug me tub me nyuam rau neb na. Thiab hnub twg koj tus txiv yuav niam yau lawm, koj tus txiv puas hlub koj lawm? Koj tus txiv siab yuav muag rau tus uas yug tau me nyuam, tu tub tu kiv rau nws na. Ces thaum ntawd koj yuav nyob ib leeg nrov ntswb ntshis, koj yuav tu siab nrho, nyob qhuav qhawv. Me tub me nyuam los tsis muaj, lawv cov me tub me nyuam yog lawv li na. Los txog ntawm koj lawv tias niam no ib yam, tab sis mas nco ntsoov, yus tsis yog lawv niam yug lawv. Lawm hnub lawv loj, lawv roj lawv ntshav, yuav mus haum tus uas yug lawv na, tus muab txoj sia rau lawv na, ho yus yog tus sab nraud. Yog tias koj ua kawg kev kiag, koj muaj tsis tau me nyuam lawm no ces mam li ua ib zaug hais. Hauv lub ntiaj teb no, muaj me tub me nyuam coob uas yug los tsis muaj txoj hmoo, tsis muaj zoo niam zoo txiv, es poob rau peb Meskas teb no qhov system hu tias foster home. Ua cas koj tsis mus adopt cov me nyuam no los mus tu? Tej me nyuam no lawv yeej ntshaw ntshaw niam ntshaw txiv ib yam li yus thiab. Lawv yeej ntshaw ntshaw noj ntshaw hnav ib yam li yus thiab. Yog tias koj ua kawg kab kawg kev, neb muaj tsis tau me tub me nyuam ua ke, ua cas tsis mus adopt tej me nyuam no? Ua cas yus pheej xav tias yug kom tau yus roj yus ntshav yus mam li yus thiaj xav hlub? Tus me tub me nyuam twg na coj tuaj rau kuv los kuv yeej hlub tag nrho no. Kuv hais rau nej tias txawm tsis yog koj roj koj ntshav los koj hlub nws ces nws yeej hlub koj na. Koj qhia txoj kev zoo rau nws, nws yeej yuav paub txoj kev zoo, nws yeej ua tau txoj kev zoo rau koj. Tsis hais tus me nyuam dub, tus me nyuam mev, tus me nyuam suav, nplog, thaib, nyab laj, tus twg los xij, yog koj qhia txoj kev zoo rau nws, koj qhia kev hlub rau nws, nws yeej yuav paub txoj kev zoo, nws yeej yuav ua txoj kev zoo, nws yeej yuav muaj kev hlub, nws yeej yuav muab kev hlub rau koj. Koj lub siab yeej yuav sov zoo ib yam li nkaus koj yug cov me nyuam no hauv koj plab tawm plaws los. Es kuv hais rau koj paub hais tias yog koj tias koj muaj tsis tau me tub me nyuam es koj tus txiv yuav mus yuav niam yau los tsim nyog yuav ua li cas no ces mus xyuas doctor ua ntej. Es luag kuj yus tej roj tej ntshav, luag tias koj ntau qhov no tsawg qhov no lawm koj thiaj tsis muaj tau me nyuam los luag muab tshuaj rau yus noj yus thiaj muaj. Kuv xav tias neb sib yuav tau 5 xyoos xwb ces koj tseem hluas. Rau siab kho, mob siab kho, txhob tos kom yus laus na. Kuv hais ncaj qha tias tam sim no kuv 31 xyoo lawm. Kuv lub cev txawv, lub cev uas thaum kuv muaj 18 19 20 xyoo ntawd na, txawv lawm. Ces kuv qhia rau koj tias txhob tos ntev. Los mus rau question thib plaub na, kuv nco tsis tau tias peb nyuam qhuav tham txog question thib peb los thib plaub tab sis mas txawm kuv hais yuam kev qhov number lawm los nej txhob xav li cas rau kuv yom. Ces lo lus nug uas xub thaib kuv yuav hais no rau qhov tias tam sim no twb tau 20 nas this lawm yom. So lo lus tom qab no ces nws tias, ua cas kuv yog ib tug neeg, kuv twb nyiam nyiam zoo los cas kuv tus poj niam tsis nyiam zoo ib yam li kuv li? Es kuv yuav ua li cas kuv tus poj niam thiaj li nyiam zoo li kuv yom? Ces kuv hais rau koj, tus txiv tsev, kuv tsis paub tias koj hais txog dab tsi no qhov nyiam zoo na yom. Puas yog koj hais txog kev zoo es kev noj haus noj nyob hauv vaj hauv tsev, lossis koj tias kev zoo no kev ua rau tib neeg? Kuv tsis paub koj hais qhov twg tab sis kuv yuav hais ob yam no rau koj, los twg ncaj koj qhov no ces koj mam li yuav khaws coj mus. Kuv hais rau koj tias yog tias koj hais tias koj tus poj niam tsis nyiam kev zoo hauv vaj hauv tsev, tsis tu khaub ncaws, tsis ntxhua khaub ncaws, tsis tu vaj tu tsev, tsis ua zaub ua mov noj no ces koj tsis muaj qhov ncauj los qhia nws mas. Koj twb yog tus pom lub zeem muag deb thiab dav, koj twb yog tus pom txoj kev zoo, koj twb nyiam txoj kev zoo. Qhia nws, siab ntev qhia nws, nws yeej yuav txawj ua ib yam li yus. Nws los nrog koj nyob ntev mus nws yuav swm koj tus cwj pwm, nws yuav coj li koj coj, ces nws yuav nyiam zoo li koj thiab. siab ntev maj mam qhia. Ho yog koj tias nws tsis nyiam txoj kev zoo hais tias ua zoo rau tib neeg no ces qhov no yog nws lub siab lub ntsws lawm, qhov no koj yuav hloov tsis tau, koj yuav pauv tsis tau, koj yuav yuam tsis tau nws. Thiab kuv nrog koj tu siab hais tias yog nws tsis nyiam tib neeg, nws tsis nyiam ua zoo rau tib neeg, ces tus neeg no nws yeej pauv tsis tau ib sim neej, tab sis nws tsis tsim nyog rau koj nrauj nws thiab. Vim kuv hais li cas? Nws tsis nyiam, cov neeg uas tsis nyiam tib neeg no mas nws tsuas tsis nyiam qee leej tib neeg xwb, nws tsis yog tsis nyiam txhua leej txhua tus na. Tsuav nws tsis ua phem siab nyoos rau tib neeg, ces kav xij nws. Tsuav nws tsis ua kom tib neeg mob cev nqaij daim tawv, ces tsis ua cas. Es kuv qhia rau koj paub tias peb kev ua niam txiv nyob no ces tsis muaj leej twg zoo zoo, koj los koj tsis zoo, kuv los kuv tsis zoo, nws los nws tsis zoo, tus tod los tus tod tsis zoo, peb yeej tsis muaj leej twg zoo. Es yog koj hais txog txoj kev zoo xwb ces koj thiab kuv sib piv, wb ob leeg zoo ib yam xwb na, koj puas paub? Tsis hais tias koj zoo thooj kuv, kuv qhov no nej txhob to taub kuv yuam kev na, kuv tsis hais tias koj zoo thooj kuv, kuv zoo xws koj, tsis yog li ntawd na. Qhov kuv hais no ces kuv hais tias koj thiab kuv wb zoo sib xws no mas kuv tias sib xws li cas, kuv tias koj zoo qhov pem, kuv zoo qhov tod, koj tus poj niam zoo qhov nrad. Ne, nyias muaj nyias txoj kev zoo ne puas yog? Muab los sib piv on ib lub scale no luag tsis tau tias yam khoom no thiab yam khoom no tsis zoo ib yam, tab sis yam khoom no thiab yam khoom no ib yam li hais 1 pound plaub qaib, 1 pound pob zeb, ua li cas plaub qaib koj tias, o, nyias nyias thiab sib sib xwb, tab sis yog koj muab mloog los na, ob qho no hnyav ib yam xwb, ob qho no muaj nuj nqis ib yam, tiam sis nyias yog nyias ib yam yom. Ces kuv hais no koj paub xwb txiv tsev, zoo nkaus li koj lo lus nug no ces very simple and hais nws yog ib yam me me xwb. Koj tus poj niam tsis nyiam zoo hauv vaj hauv tsev, kev kam noj kev haus no ces maj mam qhia, siab ntev qhia. Muaj ib hnub twg nws yeej yuav txawj ua zoo, muaj ib hnub twg nws yeej yuav nyiam zoo. Nws nyob swm koj lawm ces nws yeej yuav nyiam zoo, nws yeej yuav ua zoo. Es ua siab ntev tiag tiag na. Muab piv xam kuv tus txiv os, kuv hais rau nej, thaum kuv nyuam qhuav los yuav nws, nws tsis muaj computer desk, nws muab ib daim npaum coj los pua saum ib lub rooj uas yav thaum yog iav na yom, es lub rooj ntawd daim iav tawg na es tshuav plaub tug ceg sab hauv tuav lub rooj na. Nws muab ib daim cardboard coj los pua sab saud siv ua nws lub computer desk xwb. Ho nws lub txaj nws pw yog ib lub bunk bed yom, ib lub txaj sib tshooj na, ob txheej, ob lub twin size sib tshooj na yom. Thaum wb los sib yuav ces ib yam hais, nws yog ib tug neeg tham ma das xwb, kuv los kuv yog ib tug neeg tham ma das xwb yom. Kuv los kuv yeej pw bunk bed, kuv tus txiv los yeej pw bunk bed, tab sis thaum wb los sib yuav ces ib hais, yus mam li los mus pauv lawv yom, lawv tej khaub ncaws lawv hle los lawv muab pov kiag hauv av, tej pob tawb ntawd twb nyob kiag ntawd los lawv yeej pov tsis ncaj pob tawb li yom, xam maj pov tsis tau ncaj pob tawb li. Tab sis yog kuv hais, koj nyiam zoo, koj los qhia yom, ib yam kuv hais, kuv nyiam zoo kuv los mus qhia kuv tus txiv tias khaws koj tej khaub ncaws mog, kuv khwv khwv tu lub txaj no, kuv khwv khwv tu hoob no, es thiaj li huv li no, es thov koj pab khaws koj cov khaub ncaws tso kom ncaj pob tawb. Ces nws kuj saib saib ces nws kuj ua tsis tau cas nws kuj khaws. Ces hnub no nws khaws, tag kis nws khaws, nag kis nws khaws, ces nws tus cwj pwm cia li, nws lub hlwb cia li rov qhia rau nws ces nws cia li paub lawm na. So kuv hais rau koj paub tias koj qhov teeb meem ntawd koj yog ib qho me me xwb. Kho, uv, qhia, nws nyob swm koj nws yeej yuav txawj ua zoo. Ces niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv thov ua tsaug rau nej sawv daws hais tias nej tseem rov qab los koom kuv dua rau qhov topic time no thiab. Es ua tsaug tias nej sawv daws rau rau siab sau question tuaj, kuv yeej tshuav question ntau kawg nkaus li tab sis mas ib yam hais tej lo lus nug ces ntev ntev, tej lo lus nug ces luv luv xwb ces kuv mam li maj mam muab coj los mus organize es rau hauv kuv tus email es kuv mam li muab sau rau hauv ib daim ntawv kuv mam li los teb nej. Cov lus kuv teb no ces kuv yeej tsis muab sau rau ib daim ntawv los sau ib qho dab tsi li, kuv yeej teb raws li qhov kuv nyeem es nej nug ces kuv cia li teb kiag hauv kuv lub siab tuaj xwb. Yav no tom ntej ces kuv thov kuv vam thiab cia siab tias peb tseem sib ntsib dua thiab nej yuav raws kuv thiab. Yog tias nej leej twg tsis tau subscribe rau kuv tshooj YouTube channel los thov kom nej pab subscribe yom, nej thiaj li support tau kuv. Kuv lub hom phiaj ces muab hais ncaj qha tias kuv ntshaw kom kuv mus kom txog 1000, tam sim no kuv nyob li 415 tug subscriber, es kuv ntshaw kom kuv txog 1000 es thov kom nej pab subscribe rau kuv kom kuv txog 1000 thiab yom. Es ua tsaug, yav no tom ntej ces kuv vam thiab cia siab tias kuv tseem yuav muaj dab neeg neej neeg los mus piav thiab tsis tas li ntawd los lus topic los yog lub ntsiab nug los yog lus nug los kuv thov, kuv vam thiab cia siab tias kuv tseem yuav muaj ntxiv los mus piav rau peb. Nej soj qab taug lw mloog seb yuav zoo li cas. Ua tsaug.